Zuzia! I mała! I mała! I mała! I kotki! Mam 2 kotki! Powiedzcie mi, dziewczęta, czy to jest błąd, że ten film postanowiłem nagrywać innym obiektywem, szerokokątnym tak zwanym? No nie wiem, powiem wam, że jak myślę sobie o wizji montowania tego filmu i przeklinania na samego siebie, że po co ja to robiłem, to już zaczynam żałować, ale nie szkodzi. Najwyżej te emocje się wyrównają, ze względu na to, że na pewno pozytywne emocje zapewni mi to, co leży tutaj, za moimi plecami, a mianowicie paczka! Gdyż albowiem, ponieważ jest to kolejny odcinek pokurw, czyli paczki, od których rosną włosy, jak widać. Mało paczek ostatnio dostaję, ale ta jest specjalna. Tę paczkę wysłał mi doskonale wam znany Max Player, który ostatnio był w Korei Południowej. Jeśli kwiat wiśni kwitnie w Japonii, to co kwitnie w Korei Południowej? Co kwitnie w Korei? Śliwy, rzepak, forsycja, paczka z kraju kwitnącego rzepaku. Max jakiś czas temu poinformował mnie, że będzie się wybierał na taką wycieczkę. Max już wrócił i na swoim kanale nagrywał też IRL-a, live'a stamtąd, więc odsyłam was na jego kanał, będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wyglądało. No i zapytał mnie, czy chciałbym coś z tamtego miejsca. Ja powiedziałem: Max, jeśli już o coś miałbym prosić, to o magnes dla Marci, bo jak się potem okaże, że mogłem poprosić o magnes dla Marci z takiego miejsca, a nie poprosiłem, to będzie draka. Ewentualnie D zamieńcie sobie na S. No i na tym stanęło. Jak możecie się domyślać, magnes chyba nie jest aż tak duży, żeby wysłać mi paczkę tych rozmiarów, więc dzisiaj otwieram paczkę od Max Playera. Powiem wam, podróże kształcą. Pisałem już z Maxem, więc wiem, że jego wyjazd był bardzo owocny. Przede wszystkim głowa mu odpoczęła, był tam sporo czasu, praktycznie miał kilkanaście filmów, prawie 20 filmów nagranych na zapas, więc ja tutaj podnoszę tylko ręce w wymownym geście i mówię, ja nie mam argumentów, żeby się jakkolwiek tutaj stawiać koło Maxa, bo ja to maksymalnie miałem 7 albo 8 filmów nagranych, jak wyjeżdżałem na cały tydzień. Gość nagrał chyba 17, więc za to szacunek. Powiem wam drobną anegdotkę związaną z moim wyjazdem, nawiązując do tego, że podróże się opłacają, podróże kształcą. Nie tylko opłacają się ze względu na to, że można coś zobaczyć innego, poznać inne miejsca, być może poznać inną kulturę, ale opłacają się też ze względu na finanse. Wiecie dlaczego? Ostatnio, tak jak doskonale wiecie, albo i nie, podejrzewam, że właśnie nie, bo mało osób obejrzało ten film, byłem na wyjeździe w Pieninach, rowerem wokół jeziora Czorsztyńskiego. Wracając pociągiem do domu, znalazłem na podłodze w pociągu 8 złotych. Wyobraźcie sobie, że gdybym znalazł 3 złote więcej, to miałbym tyle samo, ile zarobiłem na vlogu z tego wyjazdu. Dość tych żałosnych informacji, przechodzimy do otwierania paczki. Widzę, że Max zapakował to bardzo ładnie, bo moim oczom ukazały się wieloryby i kotwice. Ogólnie to powiem wam tak, nie wiem co jest w tej paczce, ale domyślam się, że są to fanty, no bo są to fanty z Korei, ale stawiam na figurkowo-gadżetowo-magnesowe rzeczy. Ogólnie takie rzeczy, które można byłoby przywieźć z Japonii, jakby się było fanem Dragon Balla. Max mi wysyłał zdjęcia, powiedział, że tam są naprawdę tanie ceny i jeśli chodzi o figurki, to jest duży wybór i są to figurki znacznie tańsze niż można się było spodziewać, więc podejrzewam, że w środku będą figurki, nie wiem tylko jakie. I ja, Max, dziękuję ci za to, ja jeszcze dzisiaj ci nie podziękowałem na filmie, ale wiesz, że nie musiałeś. Ja doskonale wiedziałem, że mógłbym ci powiedzieć, przywieź mi takiego Gona albo przywieź mi takiego Vegetę, ale nie zrobiłem tego, bo ty już za dużo zrobiłeś dla mnie w historii w ogóle naszej znajomości. Chociażby, no nie mogę pokazać na swój regał, szukając tych figurek, które ostatnio wysłałeś na licytację, ale chociażby Babidi został, bo osoba, która wylicytowała Babidiego, się go zrzekła, powiedziała, żeby go wystawić jeszcze za rok. Okej, tak czy siak, Max, dużo już zrobiłeś, nie musiałeś absolutnie, zobaczymy co jest w środku, nie będę was trzymał w niepewności. Ja to otwieram, a to jest jeszcze zaklejone. Ładne pudełko. Uwaga, otwieram. Nie, jeszcze nie otwieram, bo tutaj też jest taśma. Fałszywy alarm. Wyobrażam sobie osobę, która na przykład widzi, że wrzuciłem nowy film. Ja doceniam wszystkich tych, którzy oglądają moje filmy i coś sobie jedzą, bo ja zawsze... Czemu ja w ogóle światła nie zapaliłem, kurwa? Zawsze doceniam osoby, które mówią, że jedzą sobie przy moich filmach, bo ja zawsze otwieram, jakby jem przy filmach, które sprawiają mi dużą przyjemność, więc myślę, że wy macie tak samo. Współczuję osobom, które zaczęły jeść przy tym filmie, bo pewnie zjadły już cały obiad, a ja jeszcze paczki nie otworzyłem. Otwieram! Folia, póki co nic nie widzę. Gryziątko do mnie przyszło! O co tu chodzi? Mam nadzieję, albo nie będę wam mówił, na co mam nadzieję. O!
Jakieś ogórki, kurwa, zajebiście, ogórki. Jedyne warzywa, jakich nie lubię. Nie, to chyba są maski. A czego tego ryja tak drze? To są maski na twarz. Aha, okej, czekaj, to są maseczki na twarz. Wiecie co? Paczka nie jest tylko dla mnie. To jest paczka dla mnie i też dla Marci. Więc przez myśl... Z maski zostawię chyba dla Marci. Zwłaszcza, że ja... No, na moją skórę to już chyba nic nie pomoże. To będzie dla mnie trudne się powstrzymać, bo chciałbym od razu otworzyć tę rzecz i sobie nałożyć to na twarz, ale muszę się powstrzymywać, bo nie wszystko jest tutaj dla mnie. Jest jeszcze Jest jeszcze maska ze ślimaka. Max, to nie trzeba było do Korei jechać. Wystarczyło do mnie na działkę po deszczu przyjechać. To tam jest pod dostatkiem. I ogórków, i ślimaków. A to jest maska z Koreanki. Koreanki niestety nie mam. Dziękuję ci w imieniu Marci. Pewnie ona też zobaczy ten film. O, to są magnesy. Okej, ja się zastanawiałem, co to jest. Malutka, zostaw! To są magnesy, prawda? Tak, to są magnesy, ale one w środku są sklejone tą częścią, gdzie się przyczepia, więc tam nic nie ma. Zobaczcie. Autentycznie południowo-koreański magnes. Koreła! Koreła południowa! Wow! Beautiful Korea. Malutka, proszę odejść. Bardzo dziękuję. Marcia się zesra, jak to zobaczy. Czy każdy wydala. Okej? Jesteśmy wszyscy ludźmi. Tu zesrańsko będzie potężne. Pozytywne zesrańsko jak najbardziej. Uno Anime Cards. Wiecie, co mnie bawi? Gość pojechał do Japonii. Do Japonii. Do Korei. Kupić chińskie karty. To są karty Uno. Póki co ich nie rozpakowuję, bo nie wiem, czy to może Marcia prosiła, czy nie. Nie wiem. Być może Marcia prosiła o jakieś takie rzeczy. Zobaczcie. Postacie z anime. Gok. Mamy Luffy'ego. Mamy Tanjiro. Czy to jest postać z Demon Slayera? Tanjiro, tak? I Naruto. A gdzie jest Bleach? Otworzyłbym, żeby zobaczyć, czy w środku jest Chopper, ale trochę mi szkoda, bo nie wiem, może to jest dla Marci prezent. Tak czy siak, dzięki. Uwaga, to jest chyba... to podejrzewam, że to też będzie dla Marci. To wygląda trochę jakby to była ta sama rodzina, no nie? Jakby chodziło tutaj o to samo. Tutaj ten stolec, bo wydaje mi się, że to może być stolec, chociaż to może być chmurka albo jakaś pianka. Jest różowa i bardzo zadowolona. Podejrzewam, że to też jest dla Marci. Dziękuję bardzo. O, wow! Żartujesz! Okej, to jest już piękne. Pałeczki do jedzenia. My zawsze jedliśmy takimi tymczasowymi, jak zamawialiśmy albo jedliśmy gdziekolwiek jakieś sushi, no to wiadomo, tam dają pałeczki do zestawu. A tutaj, no niemożliwe. Zobaczcie. Jakie piękne zdobienia. I jeszcze mają swoje etui z kwiatkami. Wow! To jest piękne. Podejrzewam, że kurde, to jest jakby totalnie normalna u nich rzecz, która jest pewnie w większości prążkowane. Prążkowane pałeczki, żeby się nie ślizgały kawałki jedzenia. Trzymajcie mnie, ale zajebiste, dziękuję. Bardzo dziękuję. Tylko się zastanawiam, czy one są w jakiś sposób zaimpregnowane, żeby można, podejrzewam, że tak, żeby można było je myć normalnie, no nie? No bo wiadomo, że one nie są jednorazowe. Zobaczcie na te wzory. Jeden jest taki bardziej roślinny tutaj, a w tle tego są delikatne zdobienia, wzorki. No pięknie to wygląda. Bardzo, bardzo dziękuję. Szczerze mówiąc, to samo by wystarczyło. Aż mam ochotę dosłownie zjeść sushi. Ale no chyba, że ten film zarobi tyle, ile vlog z wyjazdu w Pieniny, no to zostanę przy kanapkach. Mimo wszystko dziękuję. Kanapki też można niby jeść pałeczkami, także bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę, bardzo, bardzo mi się to podoba. Co tam jest dalej? Co to jest? Tasty? Wow. Dobra, czekajcie. Może... Tu jest jakaś instrukcja, jestem za głupi, żeby to zrozumieć. Wkładam do ucha patyczek, ustawiam głośność, potem do gęby, potem leci muzyka i bateria i jeszcze kurwa to wszystko jest o smaku truskawki? Czy ja czegoś... Okej, inaczej, ja na pewno tego nie rozumiem. Audio lollipop. Listen to music through your mouth. Hip hop music. Sorry, ale...
kurwa, muszę to wypróbować. Mam słuchać muzyki sąc lizaka w gębie Co kurwa? Co kurwa? Max, podejrzewam, że sam już wypróbowałeś to, więc ty pewnie wiesz, o co chodzi. I twoi znajomi, z którymi byłeś, też pewnie wiedzą, o co chodzi, ale... Kurwa, o co? Kto to wymyślił? Jakby ktoś siedzi na chacie i coś takiego wymyśla, no to tylko Japończycy, Koreańczycy. To jest tak typowe dla tamtej części świata, ale powiem wam, że ładnie wygląda to pudełko. Pod palcem czuć wypukłości, pod palcem czuć, że w ogóle jest to takie bardzo przyjemne w dotyku matowe pudełko. Ale jak można było wymyślić coś takiego? Audio Lollipop. Słuchaj muzyki przez swoje usta. Kurwa, słucham. Co prawda leci hip-hop, koreański hip-hop przez usta w lizaku. Trzymajcie mnie. Dobra, jest pierwsza część. Mam nadzieję, że YouTube nie stwierdzi, że ja tutaj jakieś erotyczne zabawki wyciągam z pudełka i nie da temu filmowi ograniczenia wiekowego. Tam w środku jest coś, czego nie mogę wyciągnąć. Okej, dobra, wyleciało. Dobra. To są stopery zwykłe, to są zatyczki do uszu. Okej, dobra. Czyli chodzi o to, jak zatkacie sobie uszy i zaczniecie na przykład mówić albo mruczeć ma. Słyszę teraz swój głos w swojej głowie. Więc prawdopodobnie chodzi o to samo uczucie. Czyli będę słyszał, przez kości, wibracje przez kości idą bezpośrednio do ucha wewnętrznego. Czyli nie chodzi o to, że wkładam sobie jakiś odbiornik do ucha i on wysyła informacje z mojej, z gęby. Okej, dobra, niech będzie. Dobra, uszy zatkałem. Co to są za eksperymenty? Mam nadzieję, że w środku są baterie. Bo jeśli nie ma, no to będę trochę zawiedziony. Słuchaj muzyki przez gębę swoją. Dobra, które to się wkłada do gęby? Żeby nie było, że włożę drugą końcówkę. Tak to wygląda, czyli tutaj jest czujnik, a to wkładam do gęby. To już jest lizak? Czy coś jeszcze się tu ściąga? Słodziutkie. Dobra, jest tu guzik. Trzeba przytrzymać. O kurwa! Działa! Słyszycie? Ten lizak do mnie gada! Jak się ugryzie go zębami i wtedy te wibracje przechodzą przez kości dopiero zajebiście to słychać. Chociaż jakość dźwięku jest trochę taka jak w filmikach z 2010 roku z napisem Bandicam na górze. Ale czemu tam leci czarny rap? A macie Slipknot? Zajebiste. Tylko jak to teraz Marci pokazać, jak ja już to do gęby włożyłem? Chowam to z powrotem. Jak to wyłączyć? Nie da się? Baterii starcza na 40 minut do godziny. Kurwa... Max, warto było pojechać chociażby po to. Człowiek nawet nie wiedział, że coś takiego istnieje. Ja, otwierając tę paczkę, spodziewałem się różnych rzeczy, ale... Słuchania czarnego rapu przez lizaka truskawkowego w gębie... O, to wygląda jak liczy troszeczkę, no pysznie to wygląda. Słodycze też dostałem, gdybyście czuli, jakie to jest mięciutkie w dotyku. Zobaczcie, w jaki sposób daty piszą w ogóle na dole, nie? Na początku rok, potem miesiąc, potem dzień. Habala. Kurwa, wkręciła mi się ta nuta. Nie wiem, czy słyszeliście, bo podstawiłem to do mikrofonu. Jest trochę tutaj tych łakoci. No ja pierniczę. Tutaj to ewidentnie smak jakiegoś kiwi. Zobaczcie, jak ktoś umie po koreańsku, to sobie zobaczcie, jaki jest skład tego wszystkiego. Prawdopodobnie cukier na cukrze, ale kogo to obchodzi? Raz na jakiś czas można. Zwłaszcza, że to normalnie są prawdziwe koreańskie słodycze. Widziałem taki filmik na YouTubie, jak gość w 5 minut uczy koreańskiego. Bo mówi... Pewnie też widzieliście, bo to taki popularny filmik, jak gościu tam na miniaturce ma banana. Okej. A to? Co to za ludzik? Zobaczcie, tutaj jest ewidentnie chyba jakaś przestrzeń do naciśnięcia.
A, to nic nie znaczy. Okej. Przepraszam, nacisnąłem go, mimo że nie powinienem może. To jest, proszę pana... A, czy to nie jest Finn z Adventure Time? Trochę? Nie, czy to nie jest... Może być, czy nie jest? Nawet jeśli nie jest, to będę udawał, że to jest Finn z Czas na przygodę. Lubię tę bajkę. Dziękuję w takim razie. Podejrzewam, że to też może być dla Marci, ale jeśli się okaże, że to jest Finn z Adventure Time, to może sobie to przywłaszczę. Kolejne łakocie! A tym razem to są... Miała być Korea, a przyszły Włochy. Ha, ha! Coś mi, kurwa, w biodrze strzeliło. Już nawet jestem karany za słabe żarty przez moje ciało własne. Kimchi. Dużo jedzenia. Ja chyba z Marcią, wiecie co? Jak Marcia do mnie wróci, znaczy... w sensie, że jest Marcia na wyjeździe i czekam aż wróci do domu. Między nami wszystko dobrze. Chodzi o to, że jak wróci do domu, to będziemy musieli nagrać film. Szukałem ostatnio jakiegoś pomysłu na wspólny film z Marcią. To będzie idealny film, żeby nagrać test tego koreańskiego jedzenia. Ale Max, ja ci dziękuję za content. Ja już jestem w takim momencie swojego życia, że ja się równie co na paczkę cieszę na content. Wiecie, content z otwierania paczki i teraz content test koreańskiego jedzenia z Marcią. Kurwa, ten film zarobi z 25 zł. Okej, to też podejrzewam, że jest... Tak, to jest jakiś łakoć. Czyli to jest coś... A, zobaczcie. To jest lizak, który się macza w czymś, co się wsypuje do tacki. Tylko że tutaj są i posypki, i jakieś sosiki. Czyli można samemu... O, nawet z tyłu jest instrukcja. Czyli można samemu zrobić sobie lizaka. Ale po co mam lizaka sobie robić, jak już mam takiego, co mi, wiecie, rapuje do ucha. W zasadzie do gęby mi rapuje. To był pierwszy raz, kiedy ktoś mi rapował do gęby. Na truskawkowo. Nie wiem, można sobie to wpisać w CV? Mamy kolejną rzecz. Totalnie nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Podejrzewam, że to są jakieś może cukiereczki nawiązujące do emotek. Nie wiem, co to jest za emotka. Czy to jest wąs, czy... Zresztą, tak to się prezentuje. Nie proście mnie, żebym to rozszyfrowywał, bo nie mam jak. W środku ewidentnie czuję tackę i coś w tej tacce lata. Podejrzewam, że to są cukierki prawdopodobnie wyglądające jak emotki, no i być może tutaj jest smak. Nie wiem, czy to jest pomarańcza? Chyba tak. Są jeszcze dwie rzeczy. O, jest jeszcze coś, co tutaj przykuwa moją uwagę. Wy jeszcze tego nie widzicie, mimo tego, że jest dość obszerny ten obiektyw. To jest dość mięciutka sprawa, zobaczcie. Jakaś śliwowica. Z drugiej strony widać ewidentnie, że to jest jakaś śliweczka, ale są dwie, także jedną zjem ja, drugą zje Marcia. Ale co to takiego jest? Śliwka chyba po prostu. Może też jakaś nadziewana. No trudno, żeby to pachniało, ale to wygląda w ogóle jak dupa. A tutaj mamy... O! Stary dobry konjac szwank. Nie wiem co to jest. Sour and hot. To wygląda jak chyba jakiś sosik. Max, musisz mi pomóc. Podejrzewam, że skomentujesz i tak ten film, ale jeśli już skomentowałeś, to możesz napisać jeszcze jeden komentarz albo zedytować poprzedni. Czy to są jakieś dodatki do tego, co tam jest? Czy to jest osobne? Mam sobie to do gęby wcisnąć, no bo tutaj jest napisane słodko-gorący, znaczy kwaśno-gorący. Sour to jest kwaśny, a hot to jest gorący, także kwaśno-gorący sos. Nie otwieram tego teraz, bo pamiętajcie, lepiej w towarzystwie, zawsze jedzenie w towarzystwie smakuje lepiej, dlatego Marcia, czekam na ciebie. A tu, o jeszcze, o kurde, myślałem, że to jest zawieszka do tego. Ojeju, to jest kot, myślałem, że to jest jakieś martwe zwierzę. No, tak powieszone za... Aha, bo chodzi o to, że kota się łapie tutaj za kark. O co tu chodzi w ogóle? Kto to wymyślił? To jest... Patrzcie, nie, to... Nie wierzę. Zobaczcie, jest kotek. Całkiem ładnie wygląda. Ale jego ogon jest wciśnięty między nogi. No i jest tutaj zawieszony za kark. Co to w ogóle ma być? Kot zawieszony za kark. To jest kurwa zawieszka, którą mogli wymyślić tylko daleko Azjaci. Czyli mieszkańcy dalekiej Azji. Nie wierzę. Ale jazda. Ale zobaczcie jeszcze na to. Jakie gość ma tutaj łapki z tyłu. Od tyłu jakbym wam to pokazał, to byście nie wiedzieli o co chodzi, nie? A tu od przodu? Okej. Kotek. Bardzo ładne i zabawne, dziękuję. No dobra, cicho, bo tutaj jest butelka!
powiedzcie, że to będzie z prądem. No, to woda. A, bo alkoholu chyba nie można było przewozić, tak? Ale dziękuję, że i tak przewiozłeś, bo wydaje mi się, że no w samolocie to takie rzeczy to bardzo rzadko przechodzą. Chyba że jeśli chodzi o bagaż podręczny. Okej, no to bagaż normalny. Okej, w takim razie dziękuję. Nie żartuję, że tam nie alkohol. Chociaż kurde, nie wiem co to jest. No jest wielka kropla niebieska i napisz fresh. A co to jest napisane tutaj? Kurde, no gdybym miał osobną kamerę, to telefonem mógłbym to zeskanować i zobaczyć. Kurwa, budzik mi zadzwonił. Na 15:30 miałem budzik ustawiony. W sensie powiadomienie, nie, że o 15:30 się dopiero budzę rano. Także dziękuję. Doceniam to, że chciało ci się coś takiego wozić, ze względu na to, że no tutaj to nie jest lekkie. Jeśli patrzymy na to, że to jest podróż taka daleka, no to też trzeba przewieźć. I także dziękuję ci pięknie, Max. Nie wiem, czy to otwierać chcę, bo trochę szkoda mi. Chyba, że wiecie co, otworzę to ewentualnie właśnie razem z Marcią. Może się okaże, że to nie jest tylko woda. Chyba, że to jest tylko woda. To wtedy wypiję i zostawię sobie butelkę. Ale ładny kształt ma ta butelka. Musicie przyznać, że jak na butelkę to jest całkiem ładna butelka. Tak. Oceniam kształt butelki. Proszę Państwa, 4 ostatnie rzeczy. Ta jest dość ciężka i płaska jednocześnie. Jak twoja dziewczyna. Nie 4, tylko 3. Okej, także zaczniemy sobie od tej właśnie. Nie sądzę, żeby to było coś pokroju gry, bo jest to znacznie cięższe niż gra. Okej, wiem co to jest. To nie chodzi o słuch. Chodzi o to, że wygiąłem to delikatnie. Okej, to jest książeczka. To jest manga. Chyba. Albo jakaś inna nowelka. Nie wiem. Tak czy siak, to jest książeczka. I tak dość ciężka jak na to, że nie jest aż tak duża. Wiecie co? Jakbym miał stawiać, co to może być? Max jest dużym fanem My Hero Academia. Może próbuje we mnie zaszczepić miłość do tego uniwersum. A może to Dragon Ball. Zobaczmy co to jest. Zobaczmy. Nie mogę się, powiem wam szczerze, doczekać. Mimo tego, że wiem co... O! To jest Dragon Ball. To są 2 tomiki. Okej, dlatego to jest takie ciężkie. To są 2 tomy. Mangi, którą myślałem... Wow, mangi, którą myślałem, że może kiedyś wypadałoby omówić, ale stwierdziłem, że chyba nie ma za bardzo sensu, bo... prawa autorskie i w zasadzie to jest inne napisanie tej samej historii. Zobaczcie, Dragon Ball SD. Czegoś takiego na półce jeszcze nie miałem. Max, wielkie dzięki. 8 i 9 tom, jeśli nie wiecie, ja to teraz sobie pozwolę otworzyć. Dragon Ball SD to jest taka bardziej przystępna wersja Dragon Balla, raczej kierowana do dzieci. Nie jest oczywiście rysowana ani przez Akirę, ani przez... Ojejku! Zobaczcie! Nawet jest w środku Goku, który przelatuje na Namek. Jeśli chcecie sobie zobaczyć, jest to dostępne w internecie, ale to jest wersja kolorowa. Jak widzicie, jest to normalnie Saga Namek. A czekajcie, czy jest tutaj moment, w którym Goku się transformiren? Nie w tę stronę, przewijam. A, nie, czekajcie, nie, chwila, to jest 8, więc to będzie w 9. Jest moment, w którym Goku się transformuje. Max, powiem ci, że nie spodziewałem się tego, ale pozytywnie mnie zaskoczyłeś. Znam ten tytuł, rzecz jasna. Oczywiście ale to jest koreańska wersja? Tak, to jest koreańska wersja. Jest też podstawka z Goku Super Saiyaninem. Jak widzicie, wszystko jest takie bardziej chibi, jak to się mówi. Te postacie są malutkie, więc jest to taka bardziej przystępna wersja Dragon Balla, tak jak mówię, skierowana do młodszych odbiorców. Chociaż no wiadomo, że cenzury za dużej nie ma, także mamy scenę transformacji. Ale mimo wszystko powiem wam, że jest to odświeżona nieco wersja. Zobaczcie chociażby na kolory włosów Goku. Widać tutaj ten moment przejściowy, z czarnych przechodzą w blond, w zasadzie w złote, więc nie jest to tylko przerysowana wersja, ale zrobiona od zera, odświeżona. Oczywiście też przez innego autora, chyba nawet przez autorkę. Nie chcę tutaj głupot gadać, ale... O! Patrzcie to, co tutaj jest napisane. Tylko w Korei dostępna wersja. Nieźle. Ale super, dziękuję ci bardzo, Max. No, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek postawię sobie to na półce, ale teraz zaszczyt. Wielkie dzięki. No i tu domyślam się, że to się po prostu tak wygina i można to postawić. To już pachnie dla mnie, nie chcę powiedzieć śmierdzi, ale to już pachnie dla mnie figurką. Pudełko jest leciutkie, w środku coś lata. Teraz tylko pytanie, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Mamy Meruema. Tak. Chciałem powiedzieć z Dragon. Z Huntera. Oficjalny Meruem z Banpresto. Ja pierniczę.
Kto nie oglądał Huntera, ten nie wie, ale wiecie, że to jest, no, jedna z moich ulubionych, o ile nie ulubiona seria. Trudno mi mówić o Hunterze, że jest to moja ulubiona seria, skoro, no nie wiem, nawet nie chce mi się już śledzić mangi, ale anime Hunter x Hunter, o tak inaczej powiem. To jest najlepsze anime, jakie oglądałem. O, tak mogę powiedzieć. Czy to jest moja ulubiona seria w historii w ogóle, jeśli chodzi o całą serię, o całość społeczności i wszystkich tworów, które powstały? No nie wiem. No sami wiecie, że trudno byłoby powiedzieć, że coś jest wyżej u mnie niż Dragon Ball, którym się interesuje tak długo i tak zawzięcie, ale Hunter x Hunter, w zasadzie Hunter x Hunter z 2011 roku to jest najlepsze anime, jakie oglądałem, a Saga Mrówek to jest najlepsza saga w tym anime, jednocześnie najlepsza saga, jaką oglądałem w ogóle w historii anime. Oj. Wiesz co, Max, gdybyś wysłał mi tę figurkę przed licytacjami, to ja bym ją sobie zostawił, a na licytację dałbym inną. Nie ma opcji. No kosmos! O ja pierniczę, jaki on jest piękny! Szczerze wam polecam od serca. Jeśli nie oglądaliście anime Hunter x Hunter z 2011 roku, bo jest też wersja z 99, ale ta z 11 roku jest pełniejsza i jest odświeżona, także ogólnie moim zdaniem jest lepsza. Chociaż tamta też ma swój klimat. Polecam wam szczerze, obejrzyjcie. Tak się prezentuje gołcik tak zwany. No w tym obiektywie to się wydaje znacznie dłuższy, chociaż no on jest dość długi, jak widzicie. Tak się prezentuje. Król mrówek chimerzych. Genialny jest. Jest genialny! Oczywiście idzie za mnie na półkę, to nawet nie podlega żadnej dyskusji. Gość będzie stał. No ale to nie jest wszystko. Wiecie co? Sprawiedliwie byłoby, gdyby jedna figurka była dla mnie, a druga dla Marci. Więc być może tutaj będzie coś dla Marci. A jeśli miałoby być coś dla Marci, to nie wiem, może Trunks. Marcia lubi też Birusa. Z Huntera no to lubi Hisokę, chociaż Hisokę już mam. On jest kurwa trollem. Co to za troll? Max, wiem, że to zrobiłeś specjalnie. To nawet nie podlega dyskusji. Dziękuję ci za prezent, ale jesteś kurwa trollem. Jesteś trollem. Wiedz o tym, że jesteś trollem. Ale okej. To też postawię na półce. Gdybym to dostał przed licytacjami, to bym też tego nie wystawiał. Wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego, bo nikt by tego nie chciał. Jak on mi zagrał na nosie. No ja wiem, to totalnie nie wypada tego mówić, bo to tak jakbym zaglądał darowanemu koniu w zęby. Ale wyobraźcie sobie sytuację. Pojechał do Korei. Podejrzewam, że w tamtym sklepie było dużo innych postaci z Dragon Ball Daima. Nie wiem, Vegeta SSJ3, Goku SSJ4, może nawet Glorio, chociaż Glorio już też wcześniej mi Max wysłał. I to przywiózł. Biorę to na klatę. Dziękuję ci, Max. On to zrobił specjalnie. Nie, no przecież to jest oczywiste, że on to zrobił specjalnie. Przecież Max wie. Max wie. Max nie zrobiłby tego nieświadomie. A może Max oglądał Dragon Ball Daima i mu się goma po... Okej, dobra, kogo ja oszukuję? Nie, no raczej nie. On jeszcze ma takie tło. I dajemy mu do ręki pałkę. Paukersona, DJ-a Paukersona mu dajemy do pałki, do ręki. Jakbym sam to sobie kupił, to wiecie co bym teraz zrobił? Pokazuję go wam. Ale szanuję rzeczy. Nie no, nie zrobiłbym tak. Szanuję rzeczy. Niektórzy z was daliby się pewnie pokroić za taką figurkę, więc Max, tak na poważnie, bardzo ci dziękuję. To jest moja pierwsza... Nie, to jest druga, no bo był Glorio, był Goku SSJ4, no ale ich nie ma. Taka pierwsza moja figurka z Dragon Ball Daima. I akurat tak wspaniałej postaci, Max. Doceniam to bardzo. To jest ironiczne, że najpierw otworzyłem Meruema, a potem Gomę. No nie? Chyba Max liczył na to, że tak będzie. Zajebista paczka. Naprawdę, jest tutaj wszystko. I jeszcze jest potencjał na kolejny odcinek, więc jeśli chcecie, żebym faktycznie nagrał test tego koreańskiego jedzenia, no może, nie wiem, ten lizak to nie wiem, czy on wytrzyma do przyjazdu Marci, ale postaram się, żeby Marcia też coś tam posłuchała tego rapu, no bo to było dobre. To możecie zostawić lajka. Max, jesteś wielki. Mam nadzieję, że to nie był dla ciebie wielki problem, żeby to wszystko przywieźć i to zorganizować. Zresztą, tak jak ja mówiłem, ja
życzyłem ci tylko dobrego wyjazdu, nie chciałem nic, chciałem tylko magnesy dla Marci. Dostaliśmy znacznie więcej, także chwała ci za to. Odsyłam was wszystkich na kanał Maxa, tak jak powiedziałem, on tam kilka dni, no już kilka dobrych dni temu robił live'a z Japonii. Kurwa, czemu to jest z Japonią? Cały czas Japonia. No przecież wiadomo, że Dragon Ball jest japoński, więc zawsze myślę o Japonii. Z Korei Południowej robił IRL-a, także in real life można powiedzieć live'a, więc możecie sobie zerknąć, zobaczyć jak to wyglądało. Powiem wam, że no przygody zazdroszczę, ale cieszę się, że trafiło na takiego dobrego człowieka, ogólnie na dobrych ludzi, Maxa ze swoją ekipą, więc cieszę się, że ten wyjazd się udał. Mam nadzieję, że to jest jeden z wielu wyjazdów, które jeszcze się w przyszłości wam udadzą. Dzięki wam za oglądanie. Chciałbym powiedzieć, że po tym gomie to wypadałoby się napić, żeby zapomnieć, ale to też trzymam na przyjazd Marci, także póki co połowa tej paczki to jest coś, co czeka, myślę, że nas wszystkich w przyszłości, za jakiś czas. Także dzięki, zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, wbijajcie na kanał Maxa, zostawcie komentarz, być może macie tutaj jakieś przemyślenia związane z tym albo instrukcje, czy to faktycznie był sos, czy to się tak do gęby tylko i tyle. No i dajcie znać, czy kiedyś słuchaliście czarnego rapu przez usta w formie lizaka truskawkowego. Tyle, dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć, Diana.